Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi dua, hrơi Ơi Mơyang Philip Nêrê. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Markô, črăn 10, mơ̆ng glông 28 truh pơ 31. Pêtrô pơphun laĭ kơ Yêsu Khua: Anai gơmơi lui hĭ abih hăng tui Ih. Yêsu Khua laĭ: Sĭt biă Kâo laĭ kơ ƀing gih, ƀu hmâo pô hlơi lui sang, ƀôdah lui adơi ayŏng, ƀôdah adơi amai, ƀôdah amĭ ama, ƀôdah ană bă, ƀôdah đang hmua yua kơ Kâo, hăng yua kơ tơlơi mơak klă, hăng ƀu čơkă ôh tŭ tă anai amăng rơnŭk anai 100 wơ̆t lu hloh dŭm sang, adơi ayŏng, adơi amai, amĭ ama, ană bă, tŏm đang hmua, wơ̆t kơ tŏm tơlơi kơpĭ tơnap, hăng tơlơi hơdip hlŏng lar amăng rơnŭk či truh. Samơ̆ hmâo lu pô hlâo amra jing tuč rơnuč, hăng ƀing pô tuč rơnuč amra jing hlâo. Bơni kơ Ama Adai, bơni kơ Yêsu Khua, sĭt ta hmâo hmư̆ laih, ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp. Ta hmâo hmư̆ laih mơ̆n hră hiăp Ơi Markô ñu hmâo čih mơit kơ ƀing ta tơlơi yôm phăn, kiăng kơ ta ngă tui hăng gru Yêsu Khua ñu mơ̆ng ĕ gơ̆ng laih mơ̆ng đưm hlâo kơ ană mơnuih ta. Ñu lui hĭ abih tih sang anŏ amĭ ama hăng tơlơi mơak amăng lŏn tơnah, samơ̆ ñu ngă gơ̆ng kiăng kơ ană mơnuih ta tui gru ñu. Arăng kơpĭ kơpet, arăng pơtơnap djŏp mơta kơ Yêsu Khua anŭn yơh. Ñu brơi kơ ană mơnuih ta tơ anai dơ̆ng, kiăng kơ ta thâo ngă gơ̆ng kơ ană khul ta. Ta lui hĭ djŏp bruă kơnuă ta, mă sang anŏ ta, pơ̆k sang ta, đang hmua ta, ƀu djơ̆ lĕ lui ôh, samơ̆ ta nik ngă tui tlôn Yêsu Khua, đah mơ̆ ta ngă gơ̆ng. Djŏp tơlơi tơnap arăng kơpĭ kơpet, tơlơi tơnap djŏp mơta yơh. Kiăng kơ ta nik ngă, ta grŏng kơjăp amăng pran jua đaŏ gưt kơ Ama Adai kơ Yêsu Khua, yua gưt, yua kơ ñu djai, yua kơ tơlơi soh sat ƀing ta. Anŭn yơh, jing hĭ ană mơnuih ta kiăng kơ ngă gơ̆ng kơ ană khul. Ta mă tŭ gru Yêsu Khua ñu mă ngă gơ̆ng laih kơ ƀing ta. Anŭn yơh kiăng kơ ƀing ta ngă gơ̆ng mơ̆n kơ ană khul ta, ană mơnuih ta. Djŏp mơta tơlơi tơnap tơnong, tơlơi tơnap soh sat kiăng kơ ta thâo gir kơtir ngă bruă ngă gơ̆ng, đah mơ̆ ta tui tlôn Yêsu Khua ngă bruă hiam kơ Ama Adai. Rơkâo mơ̆n hăng amĭ Maria, hăng Ơi Mơyang Yôsep, gum iâu laĭ brơi mơ̆n kơ rĭm čô ƀing ta, đah mơ̆ ta thâo ngă gơ̆ng tui tlôn Yêsu Khua. Kơ ană mơnuih ta hmâo pran jua đaŏ gưt kơ Khua Yang nanao, tŭ kơjăp nao amăng tơlơi tơnap tơnong, hmâo pran jua đaŏ gưt. Bơni kơ Ama Adai, tŭm anŭn kơ pơsưh.